Na ding lai vo. Kei zong Sia Thawn tawh bel kithei ngei khol keng in ah, ahi hang a thugente zak nop sang e. Aman hun hong zat man thudotna khong nei ding in. Sia, America gamah nong zin Zomite makaihna tawh pawlpi bangzah bang pha in na um, na phak teng? Pawlpi 31, hih teng tawh 31 lut khin ing ei maw? Pawlpi 31 mawk pen ai vele. Hun bangzah vei bang ai tam? Tam vei mawk inteh. Mate. Kha li le lang. Kha li le lang. Hi pian in ah, ni khat ni, ni nih ni, ni thum ni cih teng khawl lo maw? Gen suak hi mai. Ai ve. Hi na, tua tung America nong zinna hiah Zomite makaihna tawh pawlpi 30 val bang nong phakna lamdang na sak, na ngaihsutna sanga a lamdang zaw na sak thuhoih maw? Na muh bang om a? Lamdang ka sak bel, a tamzaw mah in ah lungdamna thu mah na na lunggulh maw? Amen. Tua lungdamna thu mah in ah, mite tungah na sem hi cih tua ka muh thak ngat hi. Tua hi leh na ngaihsutna a bang lo a, a lungkiathuai, a thanemhuai, lamdang na sak bang om a? Zomi sungah bel a tamte a tam a kilem lo, a tawmte a tawm a kilem lo. Tua bel vaisa mahmah. Nih phate zong kituak tuan lo la. Tua khat bel a mi cihna hi tuan ken a ka muh sia hi mai. Tua khat om. Man mahmah in tei sia. In hong dongdong leng hoih kei in cin ah. Hih lai a omten a ngaklah mahmah uh khat pen bang hiam cih leh, Kawlgam na tun cianga America thu na gen ding dan pen kiza nuam peuhmah mawk pen. Khai le khut beng in ai siapa hun pe ni ei le. Tuni le. Halleluiah. Tuni in ah i siapa, siapipa le sianu om thei lo. A inn uah calendar phah ngiat a, ama ka om tawh kituak le uting a cih lian teng a kawk lian hi in ah, a dangte bang a kikhin to gawp hi in ah, in hong om kha lo citciat in ahi zongin ah, tuni in hiah, Sia Zelpite, Sia Thangtongte, Sia Pamungte, Sia Thangpite, siate tawh omkhawm ka hih manin zong angtang kisa ing ei. Siate tungah, hi ta leh mipi tungah hih bangin ah lungdamna thugen theih nading hun manpha ngah ka hih manin, siate tung ahi zongin ah, i biak Pasian tung ahi zongin ah nakpi takin ah lungdamna ko ing. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. In ah kimesiat zong kulkhol kei mah tawh. Kitel gega peuhmah ing ah. Tua hi in ah, kei Ngennung Tuiphum pawlpi, a hiang tu laitak Kawl ah, Bethel, Zomi Bethel Tuiphum pawlpi ah, Sia Pau Khaite pawlpi ah na na om ing. Kawl ah om in ah, USA kong tun theih nadingin ah, hih lai-a Tulsa Salom pawlpite in hong sam in ah, tua tungtawn in ah tuni ciang, Pasian hehpihna tawh lungdamna thu hong gen thei ing. March kha 25 ni ciah ding ka maban pen hih teng pha lo mun li om lai. Tua ciang siate tungah kong zaksak nop le kong thum nop ah, nungin MZBC Sia Hau Khaite kiangah ka pai ding sung ngap lo ka hih cianga, a hun ka gelgel uh leh tuni ko a, hih tawh a kipelh thei deuh khat zong ahih ciangin ah hun hong zang in cih takte, dentek a hun zat khit teh la khat sa in ah siate in, pulpit tavuan na la suak in ah kei na na pai ning cih tua tuni ai maw, tua hong gen nuam pak ing ei le. Khai le, tuni na lamet dan lam uh hong gen kha khol kei ning in ah. An zong pen a duh a ne om in ah, i pumpi kisap a ne om ahi ve. Mipil le gamkhangtote in ah a duh uh an ne loin a pumpi tawh kituak an. Duh ta kei leh a pumpi deih ahih leh ne. Ei Zomite a tamzawte in i duh ne cianga i pumpi cian mah tu kituak kituak lo thei lo, nenen thau thau in thau kham sukin si sukin ah. Tua pen dawi hong sihsak hi lo in ah i duh i nek man na hi mawk ahi. Kha sungah zong pen i thangah bek ngai ngai lo ding, i thangah lote zong ngai ding. Amen. I thangah ngai lo ding, i kisap ngai ding. Hih takah pan zong a thangah peuh awng zalzal ding hi lo in ah, hihte bang kisam hiam cih tua thu kong gen khak nadinga thu ka na nget ding hi mawk a ve guai. Halleluiah. A pongpong in a khat vei Kha Siangtho mawk in a khut beng ziahziah lai ni le guai. Halleluiah, halleluiah. Tuni pen mawhna thu gen nuam ing. Gemgam lai la. Khat veivei pen ei le ei check up i kibawl kik kei leh virus tam lua ih cianga kihoihsakna khawng om, kipilsakna khawng om in, hazatna khawng pen om kei ahih cianga i gamah hehpihna thu a bang hanga kisangkim thei lo hiam? A tawpna ah hehpihna deihtak gen in ah gupna kitan lo ciang gen to lehang hon khat leh kik mawk ahi ve. Sinai muala ciah kik uh hi a cih dana hon khat ut lo kei mawk uh ahih cianga, aw, hehpihna thu bang hang kisangkim thei lo hiam cih ka ngaihsut takteh mihing pen mawh cih thu kitel lo. Mawh cih thu i kitel leh hehpihna sungah kilut baih peuhmah hi ve. Halleluiah. Mihing pen i upmawh zah sang kiphasak zaw bilbel in maw? I mang a hoih nangawn a kiphasak mante i ciang ai pawl pen. Ka mangin suang tong kideng sum leitawi bel phal keng ci pah lian mawk a, a sum om nai lo phal lo khol mawk hi cianga. Tua hi cianga tuni tha ngah le ngah lo hi lo in ah, kei zong ka tha ngah hi lo in ah, a kul tua, tu zingsang thu ka nget leh Topan mawhna thu gen in hong ci in ah, Lai Siangtho hong sim ning. Johan a lian 16 a neu 8. Johan a lian 16 a neu 8. Amah hong tun ciangin leitung mite tungah mawhna thu, thuman thu le thukhenna thu laktel ding hi. Amah hong tun ciangin, hong tung ding kua? Jesu hi lo, Kha Siangtho. A pau Topa Jesu. Kha Siangtho na tung hong tun nak leh hoih teh hong ci ngei lo ding. Mawh teh ci-a na mawhna hong lak ding hi ci. Ka tungah Kha Siangtho om ai maw le, om lo ai maw le cih a pi ciang pen bang hiam cih leh, mimawh ka hi hi cih na kitel selsel kha tawh na kidimna hi zaw ai ve. Tua hi cianga Jeremiah a lian 3 a neu 13 ah, na mawhna na phawk ding bek kisam hi ci. A tamzaw i mawhna sangah i hoihna a kiphawk zaw ai ve. Nungkuma i sawm a khat khiat khawng kiphawkphawk lai mawk ai ve. Mi la na khe beh khin ta. Tua hi cianga, Job a lian 13 a neu 23 ah, ka mawhna bangteng hi a, ka khialhna bangzah pha ahi hiam hong theisak in ci. Lai Siangtho i et takteh, ka midik Job ci-a Pasian in mat a piak ai ve. Ka midik, Pasian in ciate dik hi ziau. Kicua nuam le zong kicua theite ci, Facebook a lawn thei ai ve. Pasian in dik hong ci ai ci-a hun nuam khat ci le len lawn thei ai ve. Ai a, a man bang ci, ka mawhna le ka khialhnate hong theisak in ci. Na mawhna a mai ding sang na theih ding thupi zaw. Mawh nei khempeuh gum dingin Jesu hong pai a, mawh nei khempeuh in gupna ngah lo hi cih na theih kiukiau ding kisam. Kei mawh nei hing ci-a kiphawk a Jesu kiang a zuante bekin gupna a ngah hi mawk ai ve. Tua manin a hehpihna limtak sungah i nel theihna dingin online zong hih lai zai pen ding ahih cianga, hih mawhna tawh kisai pen hehpihna thu na tel theih nading, i lut theih nadinga mihing koi cianga kicinga, koi ciang kicing zo lo hiam cih i tel masak ding thupi zaw hi. Halleluiah. Tua hi cianga Topa Jesuh a gen nop, a gen, a tel nop mahmah dinga hong gen inah, Mate lian 9 a neu 12 ah, cidamte le siavuan kisai lo, cina mite bek siavuan kisai hi. A khiatna bai a, telhak lo, pilte ta kul lo. Mawh nei ing na cih leh kei tawh kisai. Mawh nei keng na cih leh kei tawh kisai lo. Hi lel, tan sawm mun kul lo. Tua hi zia. Tua cianga mawhna nampi li hong gen ning inah, a li, ka man ciang inah hun a mansak hi ding maw. Khatna, mipa lian a ve. Amah thu gengen kai cia khatna nihna, ka lawmnu bang tak ka kihote, a khatna maw, a nihna maw ci kha pahpah kai ve. A bang khatna hi thapa hiam maw. Kizongsang maw kai ve, tentan pia pia cia. Ei lama palik san thum khat in pastor sem. A pension khit ciang a maw, zongsang luai cia a zi tawh kitawng in, tua pen upadi pohmah 90 tawh kituak a ci dan a. Buhte a tawh le tua pen zaza vuan mu a ci dan a. Thu gengen hi cia. Tentana ka gen hi in a hang, a khatna nihna mang pai phangphang in cin a ngaihdan na na siam un la. Halleluiah. Na giat na lele la. Lawm aw, mawhna thu ngai mai ni na ci uh. Hey! Hey! Mawhna koi pan hong kipan hiam? Ci ai ve kei ka tentan patna pen. Mawhna pen Pasian kiang pan hong kipan lo. Pasian in mawhna nei lo, a siangtho Pasian. Dawi kiang pan mawhna hong kipan. A dawi koi pan? Cih thu ai ve. Dawi thu sin ding. Pasian thu i gengen tu dong kibang kei ciam aw. A dawi thu sin le haw a dandan khat haw am diam a ci kai ve. Lawmten dawi thu gengen Sia Thawn in cinah, dawi pen biak ding hi lo bekin a thu theih kul ai ve. Dawi mangpa peuhmah ci uh le, i zawh nadingin hanciam lo ding, zawhsa ahih lam thei ding. Amen. Tua ciah dawi mangpa zawh nadinga dian cancan ding hi lo ai. Zawhsa ahih lam thei kiukiau ding tua la. Thei lo i cianga tua teng hinah Khristian i suah ma lai sanga Khristian i suah khite dawi kikihta zaw ai. I launa lamlam khua singlamteh phut kawikawi hinah tua. Hih lam huih hat lua cia, hih lam a buat cin. A manta gah thei lo cia manta phung a phut cin a. Mio za dana tuat mawk hinah. Tua cia dawi. Dawi koi pan hong kipan hiam cia i gamah, Zogamah ka genteh, Haicinte banginah, Lunglen Kawl pan hong ci ziau amau kinai ahi cianga. Zangsing gialte kiang ka dot le bel Gullumual pan hong ci ziau in. A bang cia ka tet Zante tangtang ci ziau. Zomite in dawi i kipatsakna pen koi pan hiam cileh tom gel leng Ciklak pan hi zia. Aina, mun hoih lo teng i piak ai ve. Pau kawh, ei omna tata teng mah ut hi. Amah pen Ciklak ken kawm mual kawm pana hong pai hi lo ina, Ezekiel 28, a neu 13, 14, 15 teng na en leteh. A siangtho mahmah, ci si lo le. Eden huan a na tenga. Tua ciang sim ni. Vantung Eden pana hong kipan hi na, amah pen dawi hi sesa sam lo ina, Isaiah lian 14, a neu 12 ah, nang khuavakta zingsol ci. Lucifer khina bata hong kipiante ei kama zingsol. Zingsol cih takteh a tang cihna hi na, kei min dana Thang Khan Thawn cih dan hi lo. Pahtawina hausapa pen a min hi lo, kumpipa a min hi lo, siapa a min hi lo, nu zong na min hi lo. Kumpipa a min hi lo. Zingsol cih pen pahtawina, Pasian in pahtawina a piakna buaih min ho hi ve. Bang hanga aman zingsol ngah, Isaiah lian 6 a neu 1 pan en leng, Seraphim vantungmite Pasian kimah lengin khat ciangin kha guk ta nei a, kha nih tawh leng, kha nih tawh a khe tuam, kha nih tawh a mai tuamin, siangtho hi, siangtho hi ci-in Pasian min a phat uh hi. Tu dong a kikhawl lo worship. Mihing a kibawl ma worship om khin. Mihing sang worship uh zaw. Ko lamah khanlawhna tung nai lo khawngah, delegate khawngah worship zang ding maw, zang lo ding cia zendang guang dengdang lai zang uh. Pasian phat lo dingin hoih kisa hi ci. Koi ci zat ding bek i kikup ding hi ven maw tawh gua. Hey! Tua hi na, leitungah mi limlim a om a, vantungah Pasian min kiphat khin. Tua lai-ah a worship leader kua hiam cileh zingsol Lucifer, dawimangpa hi nai lo, Lucifer hi in, ama min pen zingsol, Pasian pahtawi. Siamah Mangman nung ka zuih lai-in ah, aman bang, vazian bang mun pan na ma hiam thei la dong kha keng in, aman lang nusia khin in. Lucifer lasakte hih ci sak khat ah aw 12 thuat hi ci a. Zawze. Pasian lungkim lua cia Pasian zingsol cia pahtawina. Tua ciangah Pasian a phatphatte pen zingsol banga i tan pah lo hang hing no suak hi mawk ei guai. Amen. Pasian phat lote pen keu ngeu ngau pah mawk ai ve. Huam bek bak mawk in ah. Mawh bawl khial bang phe bak phe bak. Tua Pasian kiphat in ah siangtho hi a kicih laitak a Lucifer in ah kiphatsakna le amah kiphat ding ut mawk ahih ciang a, Isaiah 14 a neu 13 ah, vantungah ka kahto ding a, a sanna mun kikhopna mual tungah ka tu ding a, meite tungah ka kahto ding a, aksite tung pekah ka kumpi tokhom ka koih ding a, sangpenpa bangin ka kibawl ding hi. Ka a kici vive, guk vei, Kawl lai-ah nga vei. A nga guk phamawh kei. Ka cih vive guk vei hong zat takteh zingsol pana dawi hong piang. Dawi tattat a kibawl lo. Leivui pan mi bawl bel om. Lei le vante piangsak, ni kha aksite, sek tawh singa tawh temtawng tawh kibawl hi lo, piangsak. Thu a kitel lai gen kei le tel thei lo nai ciang ua. A guh dawk dong gen ko lai ve. Lawmten hatah bawl hong sa mawk a ve. Kihai luai cianga thu bel gen le thei lo. Tua hi cianga Pasian in dawi bawl hi cih Lai Siangtho sungah om lo. Hih dawi ding hi, a khe ding cih bang om lo. Dawi bawl hi om loin dawi om. Tua hi cianga dawi koi pan hong piang, tattata dawi kibawl lo inah Lucifer a kici mah ka a cih takteh zingsol pan dawi hi in, tun nang zong na kiphatsak piana kei ka khong na cih leh dawi hi inah. Dawi na muh nop leh ciklak khong pai kulkul lim lang en lecin dawi hi inah. Na hoih leh zong dawi hoih hi le lai. Tua pen vantungmi kim lai dawi. Full Gospel a kigen mengmeng lo khat hi kha thei deuh tua pen. Dawi thu. Tun mihing kim lai dawi. Mihing mawkmawk hi lo, nungzui kim lai. Johan a lian 6 a neu 70, 71 ah, 12 kong teel hi ven, khat dawi na suak uh hi ci. Nungzui 12te Topa Jesu in a teel lai-a, a tamzaw thukimna democracy tawh a teel hi lo. Ama deih ciatciat a a teel. Mawk teel lo, sun 40 le zan 40 an tang phot. Message kipuak khit cianga teel cih bang hi lo. Sun 40 le zan 40 an tang phit a tua khitteh a teel 12te lakah khat dawi ci lai ve. Ei tua za a pa lo. Full Gospel mawk suah pheite khong dawi a lomtang pia om ding. Tua hi cianga hong zui le dawi hawlkhia sangin ei dawi i suah loh ding thupi zaw hi. Nungzui 12 lakah Judas sia kah zoh pen gilo lua cih dan zong hi lo, dawi ci sesa mawk ai ve. A tua zong a le he kaite hi ding mah sa. A Jesu a dinga a kibang kosang mahmah Peter zu e. Satan ci thong ai ve. Topa Jesu in a sih ding gen, tuucingpa kisat lum ding hi ci. Kei si ding hi ing a cihna ai ve. Peter zu na kheh lua a sih dia gen cianga mi laka bel gen ngam lo inah phaitam lama sam ci ai ve. Sam ai la. Tua ban sih vai peuhmah ka zak nang gen kha nawn ken aw. Topa Jesu a tai ngam Peter ai ve. Sih vai peuhmah ang gen kha ken. Si ken. Israel kumpi gam phut ding nong ci ve le. Amah nungzuite zong Jesu a zuih cil taktak uh muman lo. Leitung kumpi ding a sa uh ai ve. Tua hanga ei teng la kua lian pen ding cih kisel nam lawmten panmun na na hawm mawk ai ve. Nang Khalkha, nang Naypyidaw ci dah amau a na hawm uh hi na. Cian Khai ci party NLD i cih dana a tua amau panmun a na na hawm ai ve. Zebedee bang na hai lua kisa, ka ta James le Johan pen khat na tak lama khat na vei lama ci kei maw, kumpi ding leitung lama dia a zui uh ai ve le. Zong kumpi dinga kei leng deih mah ding ka me, me pe mah lo dia. Hi mah lo maw? Khomun themkhat le ngasa themkhat mihing 5000 gai lo ci khong Full Gospel Company kuan kul nawn lo hi lai-ah i deih teng lui pak Jesu sam vanleng sapsik. Lapgip tawm pia. Thupha piasak. I pawlpi pa nawn kei di vang ina. Lenggah kung suan kul lo. A zawlsat zong baih lo. Gun gei a pai phei hia bual hau mahmah veu cin tuite lenggah zu suaksak maw hia. Mangkangte zuak leu cin. Ha, hih lai-ah han man zong tam bei luai cianga sih zong a baih lo hih lai-ah maw ka theih theih teh. Zawng leng a kisi zo lo ding dan hi maw kai. Sih nangawn baih lo. Tua ciangah Jesu kumpi peuh le misiam takte sam phongkhiasak mengmeng. Zato kul lo cihna peuhpeuh aina. Tua ciang kumpi dinga nak deih dih vang ei zong Peter zunah si ken. Kumpi dingin thatang hat thu tawh a koih sawm lam uh a theihteh Jesu a pai hi ahi a ci bia leh. Tua hi cianga leitung kumpi dinga lamen lua ciang nang si ken Peter na ci leh, aw, ka si ding hong phal lo, nang hong it pen ci, ci lo ai ve. Tua na ngaihsutna cu le Pasian a hi lo hi. Satan aw, taikhia in. Lucifer zingsol mah dawi piang, Judas Iskariot a kitel mah dawi, Peter zu a kibang kosak lo pa mah Satan ci lel ai ve. Tua ciang mihing kim lai dawi a kinak suah lua. Tua hi ciang Mangmuhna a lian 12 a neu 7 le 8, 9, 10 tengah tu-in vantungah gal kidona om a ci ai ve. Tai ngen bek ka sak le na hi lo vantung nangawn ah. Tu-in vantungah gal kidona om a, dawimangpa le a pawlte guallel ahih man leitungah hong kilawnkhia suk hi. Vantungmi, Michael, Pasian vantungmi phuaihte le Lucifer dawimangpa pawlte hong kido in, dawimangpa le a pawlte guallel in koi-ah leitungah hong kilawnkhia suk. Leitungah dawi hong tun theihna pen ngai-a i sap hi lo, amau zong thangang pai hi lo. Vantung tawh kituak nawn lo, leitung tawh kituak, ei omna tawh kituak a hong kikhia suk hi. Hawlkhiat ding hi lo. Ngaih ding hi lo bekin hawlkhiat ding, omkhuan aman citizenship a nei ngiat ahi ve. Dawi na hawlkhiat le Pasian in tayang suai dih zaw hi ve. Nupite bang heh lua cia, dawimangpa hen cipin hell khuk sungah ka khia hi cia. Pasian in zong a khiat nai lo, kang lo khol ken ta. Tuipi sungah ka tuan a khatvei ka tuan lai hi cia mah. Heh luai cia mah. Leitungah omkhuan ngah ngiat. Hih biakinn khawngah dawi a om lo dan dih a tuat lo ding a nak tam lua. Um lo maw? Hong zui. Jerusalem biakinn ah dawimangpa in Jesu a paipih hi. Biakinn ah Jesu a laihpuh kua? Dawimangpa hi zaw, inntek mahmah hi ve. Tuni hong dawi hong puak khawng ho na om uh hiam ah? Sia Thawn in bel no mawh lam hong gen pha lo ai ve tuni ve. Khat veivei i lam i dian hun a hehpihna hun i zak hang mawhna thu khol va za zelzel leng i lungsim kiphatsakna hong bei zel ai ve. Amen. Tua leitungah dawi hong kikhiasukte pen zazen ah Mate lian 25 a neu 41 ah dawimangpa le a pawlte a kikhul nading kat le meikuang pia pai ta un. Dawimangpa le a pawlte koi-ah? Hell ah. Hell khuk sung pen mihing ta dingah a kibawl hi lo. Tua pen na ngaihsuat kei le am pian ding nai ve. Mihing khempeuh a khul nadingin Pasian in hell bawl hi cin tunin thu kihilh leng na Kawlte hong pai hen la, na Pasian uh a gilo Pasian hi, hell a hong khul nuam Pasian hi hong ci le na dawn nang om lo le lai. Pasian pen cu le itna Pasian, itna a nei Pasian hi lo. Itna Pasian, itna nei pen nang le keite i cia, nei i cianga nei lo kik hi cia lai. Ei pawl a nei pawl hi na. Ei pawl itna nei i cia nei lo ziau thei. Ai na, Pasian pen a nei hi lo, amah ngiat itna. Hei, i tel nadingin ci banga al hi lo, amah a ci hi cia. Ci khum banga khum hi lo, amah a ci khum hi cia. Ei pawl bel a nei i cianga vaisa kei ai ve. Tun zong kha nih khawng hong tamin hih lai hong om mawk leng, Sia Thawn, ko vai nei pian ka hi aw khawng ci ding a cia. Sia nang a tamtam lai mah maw ci dan. Sia an kong thuk pahpah dia ci dan a. Dawimangpa le a pawlte a cih takteh mihing pha lo, a khial vantungmi dawi a suakte. Tua lai-ah tua i gen pen mawhna nampi lina lakah khatna hi na, a khial vantungmite mawhna, dawi hong piankhiatna, leitungah dawi hong tun theihna, hell hong pianna, tua khat. Ei vantungmite hi lo, ei tawh kisai lo. Nihna, mihing thu zong theih kul. Kawlten lui a ciang cin, mihing thu i lawmten a na sin mahmah hi ve, ei bel kiteng ziau a kisuak khe piu peuhpeuh a sa ziau hi na. Russia te bangin mihing pen zawng pana piang hi ci. zong Lai Siangtho um kei leng kinai pianpen mai ve mate. Lawmte bang zawng tawh man kizaih in a Facebook ah ten vial in a comment dingte lungkham lua, nang koi hi zaw nei a ci. Na unau ci. Ei pen zawng pan ngau pan a piang hi lo in a, Lai Siangtho tungtawnin Piancil a lian 2 a neu 10, Piancil a lian 1:27 ah ama lim bangin mihing piangsak hi ci. Mel pa lo. Lim le mel nak i kam zong sangsa hah suak ai ve. Ama lim, mel i cih takte vom maw, kang maw, gawng maw, thau maw, tom maw, sau pen mel kici. Mel ang bawl lo, ama lim bangin. Piancil a lian 2 a neu 7 ah leivui pan mi bawl hi ci. Khat kidong pak ni. Adam le Eve Pasian tanu le tapa hi ding maw hi lo ding? Adam le Eve Pasian tanu le tapa hi leh ei teng pianthak kul lo. Adam le Eve pana piang i cia a suakkhia masasa, a lengkhia masasa Pasian ta hi pahpah ding. Aina le pianthak kul se lo. Adam Pasian tapa hi in Eve Pasian tanu hi leh Topa Jesu tawh Johan a lian 3 a neu 16 ah bang ci ding? Pasian in tapa nih le tanu khat hong piak dongin ci ding ai. Adam le Topa Jesu tapa nih le Eve tanu khat hong piak dongin leitung mite. Adam le Eve Pasian tanu le tapa ahi lohna Johan a lian 3:16 in teltaka teci pang. Pasian in tapa khat bek. Tua hi ciangah Adam le Eve Pasian tanu le tapa hi lo i cih pen mawhna vai hi lo hi e. Singgah ne kha kei ta le zong Pasian ta hi lo limlim. Tua hanga Nicodemus kiangah Johan 3 a neu 5 pan 7 ah mihing sung pana suakte mihing hi, Kha Siangtho sung pana suakte kha mi ahi hi. Na suak kik ding hi kong cihna lamdang sa kei in. Lut toh kik ding a gen hi keng. Aina, ta nawn kei ni teh. Kha Siangtho tawh suak kik in ci ai. Adam le Eve singgah mawhna bawl ta kei leh Pasian ta hi tuan lo. Tua ahih manin na ngai o. Mawhna bawl lo, hong zui vua le, mawhna bawl lote mihoih hi a, piangthak hi tuan lo hi. Mihoih hi le lai. Aina, mawhna bawl lo peuhpeuh mi piangthak a lak ding zenzen lai zang lo. Mawhna bawl lote mihoih, piangthak hi lo. Piangthak hi cih pen Kha Siangtho tawh a na suak kikte bek hi mawk ai ve. Halleluiah. Hey, tua ciah ei bel mawhna a bawl, i bawl loh cianga midik a kici dan hi ve. Hong zui vua, mawhna a tam bawl, a tawm bawl, a bawl zo lo, a bawl thei lo, ki-om a, kinei hi. A tam bawl ut banga phengtatte full taka bawl. A tawm bawl, bawl siam, mawhna khet mi. Mawhna sitai. Pasian bekin mu, mi in mu lo. Bawl zo lo, lihphiatte khawng a mi a hoih hi lo. Dam peuhmah thuak nop lo ding. Dam leng aw ci ve. Amah a hoih hi lo, a bawl zo lo. A bawl thei lo kua, thongkete. A piangthak hi lo, bawl thei lo, khahkhelete bawl ding. Tua hi ciangah tuate a bawl lo ki-om in a hiang kinei ai ve. A gah le a gah lo bek om ai ve. Tua hi ciangah leitungah thu nih om den ai ve. I sin ciangah i siam om in, sin lohsa i siam nih om ai ve. Mangpau khawng, keyboard khawng, drum khawng, hih lai-a music khawngte, computer khawng pen sin ciangah kisiam ai ve. Sin lohsa na siam pen hazatna, huaihamna, kiphatsak phelphalna cihte pen a dimpi a sin lohsa siam in deih hunhun a a kisam zuizui a zat hi na maw? Ei bel hih lamah worship teng hat peuh le a mihoih dana tuat bangmang in a ei bek a a taktak mihoih hi lo ai ve. Hazatna, huaihamna, kiphatsakna cihte pen cikte bei ding hiam cileh hankhuk sung na tun masiah bei lo ding. A phatdawm hun bel om. Worship khawng pai dingin Halleluiah Topa cin kha hong kibawl a bel bei hi lo, phadawm. Kikhawm tuak leng hong kah kik le lai ve. I nak lam ni bang inn tunte to khom khong leng ve va thei lai a ve. Tua hi cianga hazatna pen zu ne a ne mi piangthak nai lo lak khong om khol lo bilbel hi. Zu nete lak khong hazatna om lo. Ko kei man sian ning a kici kei ve. Ne, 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 oh. Zabare a kici kei na. A kicing lum ai ve. Hazatna koi a om hiam cileh pastor le pastor mah kihaza. Evangelist le evangelist mah kihaza. I lu tungah khut a ngat, ngat ngeungeute man hong gengen mawk ai ve. Lasiam le lasiam kihaza. Lasa khong lasa pule nih sam kei ve hong kitawng ding. Speaker zong nih sam ngei lo ding. Na ban pah lian ding aih cianga. Thusuak nei le thusuak nei mah kituak lo mawk ai ve. Topan ci, a hia zong Topa dawi ci tuan lo, Topa hin. A Topa kibangin amau kibang lo mawk ai ve. Tua ciangah hazatna pen mi gina lote lakah om khol lo inah i kha sungah tampi a na tam na na hi maw? Papauten mawtaw khat la uh e, zil uh hi e, hoih peuhmah e ci, a leiba tam peuh ve ci pongpong na. Nang lohsak ding hi lo ai. Aina le, ko kiang lam ko na kihaza pianin. Pa Thangte tapa USA tung tai a cite nuam hang ei kici khol lo. USA zong nidang za hi khol kei ei kiang nang nom mahmah ci pongpong. Pai ding ci le ut veve lel napi na. Tua pen om kiukiau hi. Om. Tua ciangah hazatna, huaihamna, kiphatsakna cihte pen hankhuk sung i tun masiah a dimpi ah hiah om in a gah hun le a gah loh hun a om bek ai ve. Tua ahih manin ah Adam le Eve pen Pasian tanu le tapa hileh pianthak kik kul lo. Tua sung pana piang peuhpeuh Pasian ta hi pahpah ding. Tua ahih manin ah singgah a nek khak ma uh a zong Pasian ta hi tuan lo ahih manin mawhna bawl lote pen na ngai o, mihoih hi ziau. Piangthak hi lo. Nicodemus te khong mihoih ai ve. Mihoih. Piangthak hi lo. Mihoih. Piangthak cih pen Kha Siangtho a neite ve. Halleluiah. Amen. Siang gen leng mihoih. Piangthak lo i bat loh tam mahmah ei piangthakte. Tun tua i Covid lai khawng, tua i lockdown khawng bangah Kawlpi khawngah antang khawng hong khakin antang khawng kihawm, USA pan hong kikhak ai ve. Ayang, ei miten koi a hawm i hiam cileh, i khua a hawm, ai kei i beh a hawm, ai kei i innkuan ah, ai kei le i pawlpi ah. Kawlten mi lak a hawm, en i pawl sung a hawm. Besan le sathau hong kihawm ding hi, pawl sung teng bek lian kipia ding hi, hi pah lian e a pe. Sanpiuk zong kihuan Kawlpi khawngah lockdown sung bang amah sai kipai thei lo ciah kigilkial luai ciah lamdungah Kawlten sanmiauh to khawng hia ni cia taih mai Tahan khawngah lamdungah hawm huan to uh, mi na hih nak le ne kha ding. Ei miten i biakinn huang sungah huan. Amau pawl hih kei ne kha lo ding. A taktak ci leng Kawlte khawng bang ei sang hoih zaw le liai lawmte. A piangthak lo bek ai ve. Tua ciangah mihoih le ciu le mi piangthak tua kibang ngiat lo. Tua ciang piangthak i cihte pen zong hoih khol lo. Jesu Khazih upna hanga midik tang hi a kicihte ei a gilo lo pawl i ciangah a hoih mawmaw tua zahta mihoih kitang maw cia a um tengin piangthak teng pen a na gilo lo teng hi ve. Piangthakte laka lau longchong dia kisam lian. Tu zong hi lai-ah ni li khawng an ne khawm leng nupi teng kilai lian ding. Ko lam bang hi len lawmten sakhe khawng na gu mawk inah. Tua hi cianga piangthakte laka bel amah a Jesu Khazih hanga diktang ci hi peuh lelin maw? Piangthak lo a hoih a tam mahmah lel lai ve i lawmte pen. Tua hi cianga ei pawl pen antanna khong zong en khat veivei kiphatsakna la to kha inah tua pen antangtanga i kiphatsak kei sang ne kingkengin migi lelleng a kilawhcing lo ding na hi mawk ai. Laihpuai bang lala mai ding maw? A sa cike daizin bang ne mai ding inah ne phihphiah lel dingin migi lel ding. Antang kei un cih salmon bel hi sam lo. Antang kei a ling nei kei sanga kiphatsakna pen om baih mawk a ve. En antang leng i mit kha a tang lo teng i lim hong suak pah mawk a ve. Kikhawm na kikhawm lo nu cing mu pong mawk hi ve. I inn hoih pian le papau ta hoih lo i mit kha suak pong mawk. Ei mawtaw hoih le i lawmta a paden pau kikek pen mu pong mawk lai dang ai. Tua pen kei a gen ngam hi bek i vek a a kibang. Tua hi. Tuate Piancil a lian 2 a neu 22 ah nakguh panin cio le numei bawl a, leivui pan mi cin, nakguh pana pen mi ci lo numei. Tua thu limtak gen leng Mangpau a gen bang hi leng lalawmte nong man dia ve inntekte. Numeite pen mi hi lo, numei. Mi bawl a ci lopi, nakguh pan bang bawl? Numei. Mi hi lo, numei. Lai Siangtho peuhmah Judah mite tangthu i gen phot lo a Pasian thu kigen thei lo hi a pongpongin. Abraham ah Judah mi paito, Topa Jesu ah a Judah mi ang kilang ahih cianga Judah mite pen tangham pha deuh ahi ve. Amau thu i gen lo a Pasian thu kigen thei lo ahi ve. A Jordan gun khawng mah kigen pai mau gam. Gentehna-in Tedim bangah Jesu hong suak le Jordan gun ah ci bangbang ci pah dei a, Tuithang khuato gun ah phildung a pai-in cina khat zan den in a damsak hi khawng om dei. Thalmual a giak to a khawng ci dei. Judah mite limlimin ngai o, ngai o, numei a kici limlim mi sazian a guang lo, kong ne ngaih lo nai lo a dan ai ve tua pen. Mipi 4000 an vak, 5000 an vak om hi ven maw? Tua tawh khawl lo, numei kisim lo hi ci sese hi ve. Paunak a lian 18 a neu 22 bangah zi a mu zote na hoih mu hi ci le lai. Mi mu hi ci lo, na hoih mu hi ci le lai. Tua sangah cik zaw khat om lai. Hong zui mai vo, tua bel hong deihsak ngiat ing. Numei WM hun ciangah maw, na thubulphuh ding uh. A speaker ding kei. Hong zui vo, Thuhilhna lian 7 a neu 28. Pasal 1000 ciang khat bang a hoih a om theihna. Numei khempeuh lakah a hoih cih bang a om loh lam ka phawk kha hi. A mutu bang ci tomlak ding, numei hoih om lo hi. Speaker Advent Thang Khan Thawn. Hun man teng kilen la khol ken ta. Man kizaihpih ding tawm peuhmah. Hei. Tua a ci kua? Solomon. Aman zi bangzah nei? 1000. Mawk peuhmah. Sia Pum Nang bangin a calendar tawh tuatsak ahi ve. Zi 1000 nei cih pen nitak khat khat ta tawh lum leh kum khat a zo lo hi ci pong ahi ve. Zi 1000 nei hi mawk ahi cia, numei 1000 tawh kithuah pen numeite thuah thei mah ke. Ei khat ta tawh i kithuah zong tel ke hi ve hang. Ei a te bang bek khan mahmah ahi ve. Khe bang neu pian tihteh zaw. Tua bang thep tihteh pian nangin neu pian lengleng tawh khen bek a khut sungah om inah. Lawmten na mo un bang hong keng ahia? Ukzawhna, vangliatna, minthanna. A mo ken pen ukzawhna, vangliatna, minthanna. Tua hi ciangah tua pen mawhna vai hi nai lo. Mawhna vai pha nai lo. Na pianzia a ci limlim tua theih phot kul lai ve. Jesu om kei leh tua bang dan a ve i pianzia ding pen. Topan a hopih ciat ta hen. Hei, tua hi ciangah numeite mi hi lo ka cih pen Lai Siangtho in mi lakah numei na na hel lo. Jesu Khazih cianga Galati khawngah numei om lo, pasal om lo, Jesu Khazih hangin cih bek a hong pai hi bekin a taktak a na ci uh tua hi mawk ai ve. No kiphasak zaw lai. Tuate Piancil a lian 4 a neu 1 ah mipa in ama zi Eva luppi a amah gai-in kai nei a Topa huhna tawh mi khat ka ngah khin hi. Tua pen kiten cianga a piangte hi in Pasian khutma leivui le nakguh hi nawn lo maw? Kiten cianga a piang nang le keite pen pasal suan kici. Tua hi cianga Piancil a lian 3 a neu 15 ah numei suan in na lutang suzan ding hi ci. Numei suan a cih pen nang hi lo. Mary gil sungah a piang, Luka 1:31, numei suan cinah Mary gil sung panah a piang Topa Jesu pen pasal suan hi lo, numei suan. I lai piante khatvei ka kisel uh le ka lelh dektak khat om ai ve. Ei Lai Siangtho mangman mawk uh ai ve. Ka cih nading thei pak het lo, ka heh la suak pian inah. Late 51 tang 5na ang man lian. Ka nu gil sungah ka om lai pekin a mawhsa ka hi hi, na Lai Siangtho sungah om hi. Jesu zong mitmuh mawhna a bawl loh hang a nu gil sungah mawh khin hi. Ci maw? Aha. Na nu hang na kan ke tel khol lo lel ding, na lel lel ding nai ve. A yang Topan hong hilh. Nu gil sungah om lai-a mawh khinte pasal suan nang le kei kiten ciangah a piang. Topa Jesu pen kiten ciang hi lo, nang gai-in tapa na nei ding hi. Mary gil sungah a piang Topa Jesu pen pasal sisan pa lo. Tua ahih man amah pen numei suan kici ahi ve. Tua hi a Korin nihna lian 5 neu 20 ah, 21 ah mawhna a nei lo Jesu ci ahi ve. Vantung mi lak ah zong om lo, ama kilawm bel hi. Ama kilawm bel hi. Vantung mite lakah mawh nei lo a kizon le kimu lo ci ta lai le a siangtho vantung mite ci ngakngak. Vantung mi zong a khial vantung mi hi lai a ve. Tua hi cianga mawhna a nei lo i Topa Jesu. Halleluiah. Amen. Tua kiten cianga a piang Kainate Abelte hong paisuk aina. Kaina le Abel khit takte bang khang hi ding? Noe khang khit takte Abraham cisuk pak ni. Isaac, Jacob, Joseph, David, Topa Jesu, sawltakte, Khup Topate, khuasakah i Pu Thuam Hangte, Pu Pau Suante, nang le kei, ute naute, eite a piangkhia te pen Johan a lian 8 a neu 44 hong tunte mawhna vai hi lo, na pa uh ci uh le dawimangpa ahi hi. Thai ngahna. Tukum na kalsuanpih ding tua la ve. A pa dawi hi leh tate bang hi ding? Dawi no. Piangthak lo khempeuh mawh nei met lua, mawh nei bek hi lo, dawi hi mawk ai ve. Na hoih le zong dawi hoih hi lel. Na gamtat a hoih le zong dawi gamtat hoih hi ziau. Piangthak lo, tua ciang Topa Jesu in ah ka Pa suan ahi lo kungte kibotkhia ding hi a cih pen Eden huan zungpi a kilotkhiat masiah peuhmah piangthak lo lomtang mi pasal suan a kici khempeuh pen na pa uh dawi hi mawk in, nupite bang hehsak leng dawi papi peuh hong ci vial nai ve ua. Na zakhan nang zong thei lo. Dawi papi ci pen dawi nupi hi na. Siapa khawng ci pong leute no sianu hi lele. Numeite zakhan nang baih mahmah. Na lawmpate maw? Sarah bangin Abraham pen topa ci ve. Amah tonu hi sia. No, ka mihing pang paina peuh ci mawk nai ciang ua. Mihing ai ta zong nuam lo ai ve. Numeite pen a zakhan nang uh a lawmpa bu ahih nak leh amah a nap tolhtolh ta leh bunu hi mawk ai ve. A nak hai veva lo kei zongah a lawmpa sia hi nak leh sianu na zak. Numeite hangah ko ka pasal peuhmah ka za uh khang lo. Sianu na ten pasalte ngai uh, siamah khat na ten piang nang siapa hong kici lo ding, siamah nu lawmpa kici bek ai ve. Siamah nu lawmpa padan kuan. Veivai mahmah. Tua hi. Tua hi na, tua teng khempeuh Eden huana singgah ne ken, Piancil 2:10, Piancil a lian 2 a neu 9 ah. Tua singkung nam thumte lakah ne ken cih nekna hanga Johan masa a lian 3 a neu 4, mawhna i cih pen thukham palsatna, thukham palsat khempeuh a mawh, mawhna thaman in sihna hell hi. Dena vantung mi ta ding bek, a khial vantung mite dawi a suakte a dinga hell kibawl a mihing ta ding hi lo hi kong cih pen tun ne ken na nek ni-a si ding a cih pen Eden huan mawhna thaman sihna hell kitung thei hi a, Pasian hong koih hi loin, dawi hong koih zong hi loin, tunin eima i deihtel na hi zaw ve hell i cih pen. Mihing ta ding a kibawl hi masa lo hi cih tua. Tua hi na, tua teng khempeuh pen Roma lian 3:23 ah mi khempeuh mawhciat a ci uh le. Tua lai-ah a bawl teng bek hi lo, a bawl lote zong mi a kici khempeuh, mi a cih kua teng, ganhing le Topa Jesu sim loh mi kici hi zia. Aina, i siate zong pa, kei zong pa, kua teng i vek seksek a pa, mi a kici khempeuh mawh, tua pen bawl mawhna hi lo in ah, pianpih mawhna hi in ah, i teel hi lo. Na thangah zong hi lo. Zomi uh nawn keng, kei tawpta ning cih bang om thei lo. I pianpih ngiat hi mawk a hi pen. Thu na ngetnget le Zomi a suak zong hi tuan lo. A tua a piang hi mawk a hi. Eden huan mawhna i cih zong tua bangmah hi ve. Topa'n a hopih ciat ta hen. Tua pen mi khempeuh mawh a cihna sungah tuni-in nang le keite tua pen mawhna pen a tam bawl om, a tawm bawl om, a bawl lo om, a bawl zo lo om, a bawl thei lo om, a hiang kinei. A mawh laitaka kiman numeinu tua tung pan hong kitel lai ve. Topa Jesu'n bang ci, mawhna ka bawl ngei kei hi a cite'n deng un ci le lawmte'n deng pah ding. Kal khat a nih vei antangte 11 a man a khette, lungno miksi kau phei a that lo, a gamtat a hoih lote uh ai ve. Hih nu man nuam uh hi loin Jesu man nuam uh ai ve. A hiang Topa Jesu'n bang ci, mawhna ka bawl ngei kei hi a cite'n deng un ci loin, ka nei kei hi a cite'n deng un ci ai ciangah, aw, i bawl loh hang kinei ei cih thei uh ai ve. Ei bel a bawl teng bek an a mawh nei hin, ei a dang teng a hoih dan hin, mi hoih kitam, piangthak kitawm. Tun zing ciangah tentan kah dingte zong pen piangthak nai lo teng hong pai uh o ci le kuamah hong pai lo ding zen nai ve uh. Tu laitak khamangthang kuamah om nawn lo. I vek a kipiangthak mang khin a khamangthang ding haksa ngiat. Khamangthang zawn hak. I vek a, a kipiangthak mang khin ahih ciangah. Tun zing ciangah tentan kah ding teng pen dena a pulak dan uh siamsa lo kai ve. Zing ciangah tentan kah dingte pen mi citak mi hoih teng bek kilet khan ding hi. Ci lo, ei pawl pai lam hoih ding lo ci pah ding ai va. A tua ding na hi zaw ai ve. Pilpel mahmah. Tua ahih ciangah tua pen mi khempeuh mawh a cih pen pianpih mawhna hi. Tua ciang tawh pianpih mawhna, mawhna nampi nih. Thumna, i nu sung pan i suahkhiat khit cianga, aina, tua mawhna om leuleu ai ve. Dena pen pianpih mawhna hin, hong zui sun le, mawhna i bawl manin mawh nei hi loin, mawh nei ihteh mawhna bawl. Kawlte khat Kawlpau a pau mana Kawlte hi lo, Kawlte ihteh Kawlpau a pau. Tua ai ve. Mawhna na bawl, piangthak lo khempeuh Paul in gamtat pha ding phal vet lo. Na umna, Roma lian 6 a neu 20 ah, mawhna khut sungah na om laitakun Pasian deihna banga na gamtat ding uh kisam se lo hi ci le lai. Tua ciah pianthak a pianthak loh lawlaw pen kikhop tuak khawngte hi kong a khawng kibon gawp ding, kilai gawp ding a, sam khawng suang khawng tawh kideng gawp ding, tua pen a ci ma nai ve. Tua ngiat dih zaw ai ve. Hi mah lo maw? Bawngno khat hong suahteh maw a cih pen a ci ma nai ve. Tua bawngno in kikikikik ci le man lo ai ve. Vokno khat in ngit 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 a cih a ci man. Tua vokno in kung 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 hong ci le man lo. Piangthak lo peuhmah gamtat pha kisam lo ci ngeu Paul in. Kisam se kei uh te cia. Tua cia ei piangthak lo pi kim lai hi tengah Khristian nuntakna, itna, lungduaina, migitna, cihtakna, hoihna, dikna, sianthona, halleluiah. A khiatna bang mutpuak a cihna. Pai, Lai Siangtho khat tong leng to sin lo nang tangzang penteh. Hi pah lele, okay. Na tawi pak aw. Nidang in ah lungdam bawl i ham vive zong hon khat om hi vaw, nitak lam kawk zong tam pian hang in ah. Kei neu lai ciangciang ah lungdam bawlte i biakinn mai-ah takkung kiphut in, tua takkung tungah Christmas le song kikhai ai ve. A tamzaw pen sum zong kinei khol lo, mutpuak tawm man pen ciah kikhai zo pen in ah. Khanlawhna tung nai lo ciangah upa ta ding hi nang in ah zapi suai uh dawng. Papi khempeuh a ding zanah lai ding tadensa. Min tadensa simpilna ngah, en tadensa tepin natna ngah. Siapan kum khat a khom ding za ip khat. A kipia mah hi thei kei uh teh. Siapa a ding. Tua takkung tungah mut puak pen ama takgah in a. Hi lo, na lamto le lo. Hih pen photphot in ah i sim zo a, i sim zo kei zong Lai Siangtho hi photphot in dawi gah a kici thei lo, Pasian gah hi phot. Zu thawl hi lo, khaini hi lo, tuibuk hi lo. Na sim a, na sim kei zong, bizu tung na koih le lat phial ahi zong, Lai Siangtho pen Pasian gah hi phot. Hiah i naupa a pianthak le a kung le a gah kituak. A yang piangthak lote zong Lai Siangtho tawi thei le lai ve. Min zong um zaw deuh khak le thiam aw, tanakha ding a. Piangthak lopi khawng a Lai Siangtho na tawi leh takkung tungah mut puak. Piangthak lopi khawng a Halleluiah na ci leh mut puak a ci nai ve. Na kilawm hi Topa na ci leh mut puak, mut puak. Tun singteng pai bawh mut puak khah ni aw. Na kilawm hi Topa cin khuatkhuat in namnam zaw la. Mut puak ai ve tuate pen. I pianthak le a kung le a gah kituak. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Lungdam ei le. Tua ciangah Isaiah 64 a neu 6 pen kikhekkhial Zomite. Na gamtat hoihna khempeuh uh belpuan sia cih pen mi mai hi lo. Gamtat pha peuhmah mi mai a belpuan sia ngei lo. A kikhawm khat sang a kikhawm lo khat sang a kikhawm khat hoih zaw. Aina, a gilo khat sang a migi mah hoih zaw veve. Gamtat pha peuhmah mi mai a belpuan sia ngei lo. Tua gamtat pha khempeuh belpuan sia cih bang ai ta, Pasian mai. Jesu kihel nai lo a gamtat pha na neih khempeuh mut puak. Tua ciang Paul in ah, mawhna khut sungah na om laitak un Pasian deihna banga gamtat ding kisam se lo hi ci le lai. Tua ciang piangthak lo, piangthak lo ta lawlaw pen i ut banga om gawp ding, kidah kivat mang ding tua le lai. A ci a man ngiat dente tua ci ngiat ding hi mawk ai. Kilamdang lo. Pawlkhatte piangthak lo pipi pen lungduaina, cihtakna, thumanna, a khiatna bang mut puak a cihna hi na. Gamtat hoih, gamtat pha pen cu le hoih i sak le i thukim hi a, i hih zaw hi tuan lo hi. Tuate i nu sung pan i suahkhiat khitteh bang teng hong gahkhia lian hiam cih leh lungsim, gamtat, kampau. Zui ciat vo, lungsim, gamtat, kampau. Hih teng pen thum hi in a hang zai mahmah hi ve maw? Kawlte zong, kaya kan, mano kan, wasi kan, bawlung kan, nga kan, a ci dana. Lungsim, gamtat, kampau. Na ngai uh leh, gamtat le kampau bel a kidawm zo zaw deuh om. A kam tawm ngiat zong om, a pau thei lo zong om, a pau awk zong om. A kam cidam kei a kuse sa la om veve. A diakin numeite mang ei sang, pasalte sang kam tam zaw deuh ve. Kam tam lo cia, a ihmut khitteh mumang pau lai zen uh. Lu tawh tua tawh pau kei mawk ina. Kampauna le gamtatna bel a etlawm mi om e. Na ngai uh. Topa Jesu sim loh, mihing i zawh loh bang hiam cih leh lungsim. Siavuante lungtang etna nei, lungsim etna leitung om lo. Lungsim etna nei pen Pasian. Samuel masa a lian 16 a neu 7 ah, nang a pualam na en hi, ken a lungsim ka en hi. Tua hi cianga lungsim pen Topa Jesu in ah thukham pen phiat loin kicingsak. Jesu in thukham phiat hi na cih leh i lawmte lellel ding nai ve. Mate lian 5 neu 17 ah, a phiat dinga hong pai hi keng, a kicingsak dinga hong pai hi ci lel hi ve. Bangci kicingsak, mi that ken pen bang tawh kicingsak, kicingsak a muhdah le that khin. Mi muhdah denden sam khangin, a yang mi muhdah theihna tentan kah kul lo. A ci kine, a gah hun, a gah loh hun om. Lawmten i muhdah peuhpeuh si pahpah le i zite si masa lo dia a cih dan a. Khat pa dong, nang na zi a si dia cih le, si zel ve, hing zel ve a cih dan a. Tua hi cianga Pawlkhat ten bel lungsim ciang Pasian in hong theisiam hi nang ci hi. Lai Siangtho in ci lo. Jesu khephung na tun le bel tua thu khat hi bek. Piangthak a born again a Jesu na kiang na tun le tua bel lungsim na khempeuh hong maisak hi mah. Ahi hang tua ngei ngap lo a ei deih kaih ding hi lo hi lian zela zang. Mi that ken pen a muhdah le that khin hi. Lai Siangtho a paikhiat nam nai lo. Tua ciangah mi pen kimudah thei tentan guai. Thupha i san khat hong gen ding, mawtawte tai innte hi lai zang kei. I lungsim i kitheih loh leh cio le mailam thu i theih khol loh mah Pasian thupha hi. Papite mailam thu thei, mailam thu thei khol nuam vive i vek a. Na theih khol loh mah hoih zaw. I zite sih ni ding khong thei leng baih sesa khol dia. A si ding nu sang ei si masa zaw di ve. June kha ni 5 ni in si ding hi, nang thusuak ngah ding. Tel sesa ding na lawmnu hi lai a. Halleluiah. Ci dang June kha ni 5 ni ding a ci ci di ve ci. Ahi na le mailam thu i theih khol nop pen kha ni nasepna laka khat ahi ve. Ka mailam a ding Pasian kei a dia sia gel ngei lo hi cia hai pian vivita om phiphet pen Topa dan hi zaw ve. Hai philphil pian a. Ahi na ka mailam a ding Pasian kei a dia sia gel ngei lo hi cia om vitvet pen kha tawh kidimna hin mailam thu thei nuam cia Topa aw a zak kei le bang ci ta khut lamen ta. Hi ta hi ve. Tuate i lungsim i kitheih loh zong Topa thupha. Pawlpi khat ah i om theih tua hang. Siate lungsim teng ci lai ang suak ngeingai leh. Cia lel ni guai ko. Sia Thawn lungsim hong suak veva leh ngaihtak kei. Kei a gen ngam hi bek mi khempeuh tua hi. Lai Siangtho i tawi laitak khawng zong nungak khawng hoih kisa pian veve mawk ai. Hei hai geuh. A teek tata hauh gen hak zaw la. Nung hei hei mawk hi na. Lunghimawh nawn lo ding. Tua hangah Billy Graham in ah numei en ken ka ci kei a, nihvei en ken ci a ve. Tua pen pastor conference ahi ve. Sia tingtengte ahi. Sia na hih manun numei en kei un bel hong ci keng, mun uh teh mit tawh lo ahi teh, ahi hang nihvei en hi dan ahi ve. Kei hia pai phei, nungak hoih lua a pak beba khat hong pai phei. Amah zong hia pai, hia pai. Lunghimawh nawn lo dih lel a, ahi hang hih teng pana tawm. Ci pen. Kul phapha nawn lo hi, ci ai ve. Tua hi ciangah Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 ah mihing ngaihsutna peuhmah sia ngitnget ahihna thu Topa in mu hi ci. Tua pen ki-awi lua sa kai ve. Mihing lungsim pen hoih zel, hoih lo zel hong cihsak le a ut kai ve. A hoih hun khat om hi a ci mawkmawk kai. A Lai Siangtho in ci lo, kei thangahna hin a Lai Siangtho in tua ci lo. Sia ngitnget ahihna thu i vengten mu ci lo, Topa in mu ci ai ve. Tua hi ciangah i lungsim numei pasal mawhna bawl ken, thukham i zui zo na, kisuang kei vo, i zui zo na. A thukham zui zo na hia, a senpi lo hia? A thukham zui zo na hiam, lemtang lo hiam? Amah numei pasal mawhna bawl i cihte zong a mel hoih piante ahi ve. Ei pawl a dia vaisah kei ahi ve. Mi maw, khatvei i et a i lung a kim pah vingveng om hi ei. Nang tawh kimu nawn lo, pamawh lo hi lo. Hoih lo hi lo ve, khatvei i muh nak le i lungkim lian e. Amah mel hoih piante mah zong a na fawl kha hin, ei pawl pel mel lamsang a khamuanna om ai ve. Zen nang pai lo. I mel hong kimuh phet a kha gal dosa. Phamawh kei, a thukham zui zo mah ci gemgam sam ni. A mawh lo a sikan nei. A yang Topa Jesu na mawhpih nopna lungsim tawh na et leh ci hi ven, i mit tawh lo hi ven. Aina leh, tua i ciangah tua thukham zui zo kua? Jesu. Tua ciah thukham zui zo na ut leh kitomtom lo ding, a zui Jesu um phei ding. Thukham phiat loin kicingsak gak beh ai ve. Mi that ken pen phiat hi leh bang ahia, that thei ta. Ahi na leh that ken pen phiat loin a muhdah leh tua hi mawk ahih cianga thukham i cih pen Jesu in kicingsak kei leh thukham zuih nop mahmah, thukham zuih haksa khai aw, zuih nop, mi that ken a nop lel ve leh. That in hi leh baih ding maw, mi na ngawng dawh lo ding ve. Zuih hak maw, zuih hak lo? Mi that ken zuih nop mahmah lel lai ve. Numei pasal mawhna bawl ken zong a bawl kha om hanga ei pawl a dinga vaisah kei ahih cianga. Tua ahih cianga thukham hong kicinsakte a muhdah leh that khin hi mawk ahih cianga mawhpih nopna lungsim tawh a et leh mawh khin. Pasian in i lungsim hong theisiam e, mawngmawng ei ci hi. Hehpihna na lut, na lut kei leh, Jesu khephung na tun kei leh tua thukham nang a dinga ahi ngai ve. Tua ahih manin hehpihna thu kong lim gen ding teh, i gen teh, ahih keh kitan thei lo a mong i tun teh, kua tengin sang thei lo hiam cih leh tua thute tel loin dik kisa mawkmawk i ve guai. Tua thu hang. Tua ahih manin ah lungsim, gamtat, kampau. Kampau bel a kidawm zo om, a kidawm zo lo zong om. Gamtat zong a etlawm om, a etlawm lo om. Ahi hang Topa Jesu in ah lungsim tawh hong gak lian ahih cianga Paul in ah mihoih a om kei hi ci lo in ah, mihoih a om kei hi, khat nangawn a om kei hi ci ahi ve. Amah zong kipasak ahi ve. Tua ahih manin mi khempeuh mawh cih thu Paul in a telna, Damaska lampi ah Kha Siangtho a tawh, Kha Siangtho in a kap ma amah pen mihoih hi khin. Gamtatna pha i cih khempeuh amah na zo khin. I gamtatna pha cihcihte zong man lo ahi ve. Ei ate pen gamtatna pha hi loin gamtat loh pha ahi ve. Zomite in gamtatna pha, Christian nuntakna, Christian life, Khrih a teta ci gamgamin bangteng gen. Mawhna bawl lo ding, teep lo ding, muam lo ding, ne lo ding, lo ding, mawhna bawl lo ding teng pen gamtatna pha ahi ve. Ei cih. Tua gamtatna pha hi lo, gamtat loh pha ahi ve. I telna, a sia bawl lote gamtatna pha hi lo. A sia bawl lo peuhpeuh gamtatna pha hi leh akzate pa omna, vokkhai ni muam omna, si lai ding ve. Thankik bang khat vei a kam balin khaini koihin ka khauh le kilumlet hong nusia pah lian. Upate zong kisam man nawn lo. Gamtatna pha le gamtat loh pha kibang lo. Bata te a le Christian te a kibang lo. Tua ciangah ei a bel Christian nuntakna ciah i kihilh phangphang hang, mawhna bawl loh ding, teep lo ding, za teep lo ding, khaini muam lo ding, kunza muam lo ding, muam lo ding, lo ding bekbek ahi ve i gen. Tua peuhmah gamtatna pha hi lo. Bata te a biakna thu, i lawm Jesu um lo biakna dangten bata liante zong nei. Aina le, gamtatna pha i cih koi dan ahi ta? Jesu Khazih hanga pianthakna na ngah khit takteh a sia bawl lo hi loin a pha bawl to. Gilkial khat a dingah kizang thei ta. Khuadam khat a dingah amah kizang thei ta. A khitui, a thatang, a neihsa kizang, a pha a bawl tohte gamtatna pha hi bek ahi ve. Nang kei ka gil a vah dak le pha zo cih bai lo. Tun no na nekna teng uh man a hong khak khak in, a an lang khak lo, a man bek hong khak in ah. I comment na i khut hek kei ai. Na sa nekna teng uh hong khak thapai. A man hong khak nawn kei uh, a an hong khak uh. Tua i ciangah, James a lian 4 a neu 17 ah, a hoih a man gamtat nading thei napi ah a gamta lote a mawh hi ci. A pha bawl toh loh mawhna. Mawhna i cih pen tua dan ahi ve, pianpih mawhna om, a sia bawl gamtat khialhna mawhna om, tuate a pha bawl toh loh mawhna. A sia bel bawl lo maw, a sia bel bawl lo napi in kikhop a sawm kiuhkeuh loh khawng om hi. A sih dong a kikhawm lo ding bang om mawk ahi ve. A sia bel bawl lo, kua gilkial la awlmawh lo, kua khuadam la phamawhsa lo, kua khamangthang la kei mansuah hi kei ngawn ci lel in ah. Awlmawh lo. A pha bawl toh loh mawhna. A thu a lina ah, hong zui vawle, hoih luat mawhna. Hoih luat nangawn zong mawhna ahi ve. Hoih luat mawhna i theina. Pil ciang hoih ahi ve. Kipilsak. Siangtho ciang phamawh lo, kisiangthosak. Amah nak siangtho luai ciangah zatep lo, khaini muam lo, tuibuk muam lo, kunza muam lo, dailen buk nangawn a tui minsa zang hi na. Siangtho luai ciangah a gei khawngah zatep khawm lai, che, che, che. Ka kha gim lua sa. Zatepte peuhmah nong len kha lo ding. Kei puan a sawp dingte antangte bek kingah cih khawng i phuahtawm hi zuau. Ling nei kei a ve tuate. Zatep lo ciang tawh khawl lingleng le te hoih a ve. Kitep lo sak. Thu a ngen zo ciang hoih tua tawh khawl lel ding. Kingen zo sakin a ngen lo teng i mitkha suak pai cia. Antang ciang hoih kitangsak ciangah ling nei a ve. Tua ciangah tuu 99 cih tuate. Luka 15 a neu 7 ah mihoih 99 ci a ve. Piangthak 99 hi lo ahi. Mihoih 99. Amau le amau a ki-et cianga hoih a kisate. Guai, mihing pen tun limlangah a ki-ensa teka hong pai hi ding lo, kei zong a ki-en mah ka ve. Hi zah vala hi thei nawn lo hi na. Hoih nong sak khol lo hang ka lung a ding a nak kim pet mah hi na. Limlangah ki-en leng hoih kisa na guai. Hoih kisa ci dan hi, sia kisa lo hi sa. Hei. Mi nong en lele. Tua zah pi na hi lo ai ve. Kuamah nung hei nawn lo. Tua del sena khedap tua sang kha tua na pai gangan hanga kuamah nong en vet lo mawk. Lengtong Kam Khen in numeite pen ei a dinga kithawi hin a pi nan en ciat ni a cih dan hi na. I et tangtang ding nang thupi sa. Tuu 99 a cihte pen amah le amah a ki-et cianga matza a ngahte. Thu zong ngen zo sam ing. An zong tang zo sam ing. Tuni ciang tep le muam nek le dawn zong hi, siangtho sam ing, he se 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 cina. Te pen ling nei ina mi a muh cianga sukhet mi khempeuh a khanin vive a mu kei ai. Tua hi ciangah tunin Farisai lai theite, siampite, Farisaite, Farisai a cih limlim a khiatna pen a kiteltuam cihna hi. Mihoihte tungah sen khata a kiteltuam to. Puan gial bial bual khong silh lo. Quality nei taka om sinsen teuna miksi lungno ganhing that lo. Cil a siat ding uh ciangah ei lam khualam a dana hia paden pua vik phei cih dan hi lo ina. Ei a ten bel vik phei in paden pua kibang dang vial ina. Kivei ganggang ai ciangah uino in ne nuam in hi cih mih pak lo lian ai. I nu ten bel hi ci siak ziau ina, tissue di a nik zang ziau ina. Tuate moh bawl ai ve. Al zipziap pian. I moh cih sawh nai maw? Sawh mahmah khang e, al si e, al mah ke. Moh bawl nupite hong ken etcik kei le lemsa lo kai. Amau cil a siat ciangah koi a sia, hih khawng a phihsuk le ganhing khawng phihlum kha ding. Tua ciang Farisai lai theite pen lam a pai uh takte a khepi muk pan zung lina ciang ena a pai uh ve, hi ci pai. Tua pen a sitai thohna hi lo ina miksi bang a muh leh ei a kan uh ai ve. That ngam lo, Pasian mawh neng ci ding. Miksi sik lum khat ei ai bel i neu lai bang a kua ciang tawh la zun a pek pawl ih ciam maw? Nopna khan nei ai ve. Miksi nangawn that ngam lo a gamtat uh a kikep da. Tuate gen lai ding. Tui a dawn ding uh ciangah puan tawh khai uh. Lungno om kha ding. I gil nading cianmah zi pai hi lo. Ganhing valhlum Pasian hong ci ding. Tua zahta kikem uh hi zen e guai. Ei tawh kikhai sang hel in. Sawm a khat a mana pia, a leitawi pawl hi lo, pia. Ei bel sawm a khat leitawi in hong kisik le pawl taisan hi lai. A lohsa suak pah. Sawm a khat a mana pia. Kal khat a nih vei an tang. En ni khat a thum vei duh. I lup dingte ne lai. Ei antante zong kahbia kei ta mawk ai ve. Nunga Salom tenah crusade bawl. Pawlpi inah Sani antan, Sani ni biakinn a thu ngen ding ciang kipulak. Ko zong pai. A lai-at pipa uh Mungtawng in, Sia Thawn, hun ngah nang zong haksa in, mangsai hiam bangsai hiam khatah i bang dia hong ci. Ka lungsim in antang thungen ding ci. Bang le nai ve ci sia. Ani ua tam ne kei ung e, hi cia kiukeu. Tua vat ka tun cianga lawmte thungen na kipan dedek ta in kisuang pian kai ve. Guai, antan thungen dan la hiang e, ko niangtui saya, sayang bang mai ve ung e ka ci le Sia Sang in, Sia Thawn, pawlpi thunget hi, hong ci a, suakta lian kai ve. I antannate zong ei ate kah bia lo ta, amau a si ta ta, ei a bel tun antang pek mah thau maw kai ve. Sani nupi antang thungen teng papaute in aksa lim mahmah tong vak ahih manin cih thuzaksakna om den kei cianga antang peuhpeuh pen thau a cia, a thaute bang nang thau site antang na hia a kici ai ve. Lamdang. Amau bel ei a dan hi lo. A sit hi ngiat. Kal khat a nih vei antang sawm a khat a mah lungno mi si ganhing that lo. Tuate danin ci lo. Tuate sang na hoih zawk uh teh Pasian mu ding ci ve guai. Laivuanna gong thu a kikia hi le lai ve. Tua ahih manin hehpihna hang bek hi cia i ot lala cianga tawm mah i gamtat kei leh i cihcih pen ngap na hiam? Topa sun bang ci lai khangsak ai ve. Khat om lai. A law ah pen singlamteh ma limlim mawhna maisak cih bang om ngiat lo. Kisikkikna om lo. Kisikkikna kizang thei lo. Mit tang khat, tang khat. Ha tang khat, tang khat. A khiatna bang kithuk ciatciat cihna hi ve. Na pa hong kithahsak leh nang zong ama pa that ding. Na ta hong kithat nang zong ama ta that ding. Na inn hong kikhalsak leh nang pai ding tawh Topa liatliat hal ding. Mit tang khat, tang khat. Ha tang khat, tang khat. A khiatna bang kithuk ciatciat. Na mit hih lam kituptapsak kha leh nang tum tam pah ding. Hih lam kingah lo, nang a tam pen lam mah. Na hang kituptap nang tum, na tup khiat ngal ke plaza na ding dok ding. Mit tang khat, tang khat, ha tang khat, tang khat tua hi ve. Tua ciang phadawm, tua pen Topa Jesu in Mate lian 5 lian 6 teh mualtung thuhilhna hong khangsak. Mit tang khat, tang khat, ha tang khat, tang khat, na galte uh na thuk kik un cih pen na zaksa uh hi. Ken kong cih in ah ci hi ve. Na galte uh a gil a kial leh kongkhak un la ne un ci lo. I galte a gil a kial leh bang ci ding? I galte a nih pen a Zomite ne mengmeng o, na nipi hong pai ding hi kici ve. I nute hong thuhilhna. Galte hi lopi nipi a ci ve leh. Na papa hong pai mah an ne suk mengmeng. I neu lai-a i nute hong thuhilhna na thei uh na. Iak go gen se ken aw, kici. Kham lo ding ciang. Galte an piak guai tua pen i nuih kawmkawm in na tuat dih. Jesu kicinsakna aw gamtatna pha i cih tuate. A sia bawl lo hi lo. Galte a haksa zo lai ding khat om lai. Hong zui, na galte a dingin thu ngetsak in. Si mengmeng lei un laitaka. I lawmlamte lisi ahih manin Topa tungah i lungdam hi ci lai na. I online te kaito lecin. Tua pen halleluiah a ci tintek vive lai. Hih pa zong pa mai thei maw? I galte a ding thungetsak Zomi sungah tawm Sodom le Gomorrah mi hoih zon mah bang kei ven cia. Zon ah. Galte a ding thu i ngetsakna guai. Bangmah tuak se lo lamdang ka sa kici ve. I galte accident le ki-ut pian e. A pau si ei khawng kici le lamdang ka sa se mawtaw peuh hong lei kei mawk uh ahi cianga. Covid sung ka lamet ngel hi ve, hong dam kik zaw lai e a kici mah hi na. Galte a ding thungetsak tawm mahmah ding. Galte a ding, a galte an pia tawm. Pang khat om lailai mah ve le mate. Panglang khat hong kibet leh suang tawm dingin deng ding ci lo ai ve. A lang khat dawh ding. I dawhna um dadak khol kha. Gamtatna pha a ci veve ten tuate a paikhiat namna lo. Zui pah. Panglang khat hong kibet a lang khat na dawh hiam? Galte a ding an na pia hiam? Galte a ding khitui luangin thu na ngen kauhkauh hiam? Om khol khang. Kuan zo? Jesu bekin zo ai ve. Amen. Pa aw, amaute in bang bawl uh cih thei loin a mawhna uh na maisak in. A pang a dawt veuveute thu ngetsak. Stephen in bel a zang zo ve. Kha Siangtho tha tawh. Aina suangtum tawh a dengdengte pen a mawhna uh na maisak in hi mawk ai ve. Gamtatna pha i cih pen a sia bawl lo hi lo, tuate ding ai ve i ngap taktak leh. Galte a ding thu ngetsak ding, pang langkhat hong kibet le langkhat dawh ding. Ai na. Hei. Tua ciang pen kuan zo hiam cih leh i Topa Jesu bekin zui zo ahi. Tua ahih manin gamtat pha zo na ut leh kitom phanphan nawn lo ding, a Zopa Jesu sung hehpihna sungah lut ding. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Halleluiah. Ka tawp nading le a lina ah tapa up loh mawhna. Tapa up loh mawhna, ahih keh Hebru a lian 2 a neu 3, a lian mahmah gupna thu awlmawh loh mawhna. Tua mawhna pen a beisa tu laitak hong pai lai dingah a mai ngei vetvet lo ding mawhna. Gupna thu awlmawh loh mawhna. Zingciang tentan nong pai kei khak zenzen leh a pai lo hi ziau lel inla thupi kei e ci lo ding. Pasian in thupi a ci ahi ve. Amen. Na pai zawh kei leh a pai lo khawl ding, paupau se lo ding, pai lo hi ding. Thupi kei e, i zakzak sa e, kul lo. Vantung dongah a kigen ding lungdamna thu ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. A lian mahmah gupkhiatna thu tu tungtangin ah Topa in hong tungsak ding a, gupkhiatna thu in hong damsak ding, gupkhiatna thu in na maban hong limcisak ding, gupkhiatna thu bek mah in hong lamsang ding hi guai. Topa in minthanna tang ta hen. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna koppih in amah vanga dika simin ka om lel hi ci i vekpi in ah dingto ni in ah tua sa in ah, siaten, i vekpi in ah dingto ni le. Ute naute, Pasian mai-ah a kicing zo khat zong om lo hang a, Pasian in ah hong et ciangin eite gamtatna phate bangmah hong simsak lo a, nisim hazatna huaihamna tawh a kidimte, i lamlam laitak nawn-ah i lungsim a siang lote hi mai hang a, Lai Siangtho i tawi kawm mah zong a hoih lo mante i hi mai zen a, a hiang a kicing Jesu en in Pasian in nang a dika hong sang hi zaw hi. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna koppih in amah vanga dika simin ka om lel hi. Aw tu-in zong hoihna ka nei lo. Aw tu-in zong hoihna ka nei lo. Ka hihna zong mikial lel ka hi. Khrist vanga siangtho, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei-a ahi ta, a siangthona kei-a ahi ta, a hoihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a muang in ka om. Khrist hoihna le siangthona kei-a ahi ta. Kei mahmah ka ki-et ciangin man mai Topa, man mai Topa, a kicing om kei ung ei Topa. Jesu nang bek a kicing hi ci. Hi zong amah siangtho in a hong pom ta hi. I khutte Topa lam a lak dih maw? Awlmawhnate ka sem thei ta a, a paina ka pai thei ta hi. Khrist vanga nungta, amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei-a ahi ta, a siangthona kei a hi ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a hi. Kei mahmah ka ki-et ciangin, kei mahmah ka ki-et ciangin, sianthona hoihna ka nei lo, hi zong amah siangtho in a hong pom ahi. Amah nate a sem thei ta, a paina ka pai thei ta hi. Khrist vang a nungta, amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei a ahi ta, a sianthona kei a ahi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a ahi ta. Khrist hoihna le sianthona. Khrist hoihna le sianthona kei a ahi ta. Khatvei lai lungsim takpi tawh. Khrist hoihna le sianthona kei a ahi ta. Khatvei lai pulak lai dih ni, la sa lai dih ni. Khrist hoihna le sianthona kei a ahi ta. Khazih in ama hoihna le sianthona nang le kei hong ngahsak hong pia ta hi. Tua pen a hehpihna hi. Khutte lamto in lungdam ko khawm ni. Oh, halleluiah. Rama, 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 ria, rama, ria, rama, santara, ba, ba, ba. Oh, thank you, thank you, Jesus. Ria, rama, santara, ba, ba, ba. Topa, tuni-in ah nangma nasempa Sia Thawn tungtawnin ah mawhna thu teltakin nong pulak, nong zaksak man na tungah lungdam hi ung. Tuni pan kipan hih mawhna thu tel a, tua mawhna hangin ah ka Topa Jesu in hong zawhsak khin a, ama hoihna le ama sianthona hong ngahsak ahih lamte ka tel theih nading na Kha Siangtho mah in na hong sem lai ta in. Tuni-a nong hopihnate hang lungdam hi ung. Na thuthukte hong telsak lai ta in. Tuni-in mawhnei mi ka hih manun ah Jesu ka kisap lam uh thei a, Jesu Khazih ka up manun ah mawhmai mite ka hih lam tel thei dingin Kha Siangtho in hong huh lai ta in. Tuni hunte hih ciang nong zawhpih lungdam ung. Zing ciang zingsang nai 9 pan 12 dong ahi zong, zing nitak ciang nitak nai 7 pan kipanin ahi zong, hih bangin ah ni thum sung ka neih toh lai ding vuah, nangma Kha Siangtho in na mi na tate sungah kha pilna thutheihna hong guan inla, nong hopihnate um a sang thei ngiat dingin mimal kim nong hopihna hong ngahsak ta in. Sia Thawn zong sathau nilhsak in, pumpi cidam thahatna zong ngotsak inla, nangma sathau nilhna hangin vangliatna tawh lamdang takin nong zatsak ding, ama muk le kam pan nong hopihna na thunungta kammal teng luangsak lai ta in. Lungdam ung Topa, tuni nong zawhpih hun le vaiten, amah zong tuni-in ah MZBC ah hun zang lai ding ahih manin tua lai munah hong zatsak inla, ama tungtawn panin ah a luangkhia ding na thu nungta kammalte tawh tua munah om na mi na tate na hopihsak inlan thupha ngah ta uh hen. Tuni nong ompihna hang lungdam ung. Hong pai mimal kim tungah thupha om ta hen. A khatveina hong kikhawmte pan kipan khual pana hong pai mimal kim zong hong pai uh mah bangin thupha tawh na ciahsak kim tek ta in. Ka nuntakna, ka hun, ka vai uh leh mailam vai khempeuh nangmah vanglian khut sungah kong ap uh ciangin hong Gumpa ka Topa Jesu min tawh lungdam ko thu ngenin na khut sung hong ki-ap kik ung, a nungta ka biak uh Pa Pasian. Amen, amen, amen. Lungdam ei leng.